gentlemen, we officially open our program by hearing a message from a leader who has been instrumental in guiding and supporting this undertaking. G. Peña! Sa mayong aga sa ato na binangga na ngayon, Larissa Treñas. Ang isang ka leader na nagapanguna sa pagpaliton sa atong pag-iusa, pagtuo at kultura. And now, to deliver his message, may we call on the President of IFFI. We have Mr. Angel De Leon Jr. Sa liwat, sa atong pinalanggang Mayor si Mayor Larissa Treñas, ang atong chairman sa IFFI si Judge Peña, ang atong Paris Prince, si Father Nelson. At sa tanan-tanan nagtambong subong nga aga, nagpasalamat kita subong kay tungod ng gaan kita sa Mayo at Chimpo, ang tanan-tanan kita subong. Excited kita sa pag-umpisa sa aton nga dinagyan. Nato nga selebrasyon, ginapabugal nato ng isa ka leader na nagapanguna sa pagpasanyok sa syudad kag sa pagpasiguro nga ang kultura kag tradisyon sa atong lumuluyo padayon nga ginapasidunggan kag ginaselebrar. To deliver her message, aton man palakpakan ang aton pinalangga nga mayor sa syudad sang Iloilo. Please welcome Mayor Larissa Treñas. This is my first pamukaw as mayor of Iloilo City, and I humbly receive this great honor. Señor Santo Niño. Viva! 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 Viva Señor Santo Niño. Each tribe has prepared tirelessly, blending rhythm, dance, and vibrant colors to continuing our spectacular celebration of faith and culture. We now proudly welcome a tribe that embodies the creativity. Punawanan Sam Malo! Jr. and Mr. Ramil Huyati.
Liga lang!
Ay, kung malo ko din sa mga kwan. Pero siya ang kwan. Asa, ano, tabla mag-register na pala sa siya na, itsura na. Kaputol ko lang siya. Ako nag-join, kaputol ko lang. Pero, ito mamaya, teacher sa, ano, di ba, sa
identity, culture, and devotion in our hearts.